Kuidas se asia, mitä me näemme omassa silmällä, on seotut aatomitte käyttämisellä, millä se asia koosne? Statistillisen mehaniikalla saamme luua seosta makro- ja mikroskaaleiden vahel. Statistillinen mehaniikka rakentaa statistillisia metodeja koos monen paasteoriga seleks, et selgitaan nähtysi suuremmassa skaalassa. Näiteks voimme vuotta teoria, missä selgitaan aatomitte käyttämistä, näiteks kvantmehaniikka, ja kasvatata statistiikkaa seleks, et tuletada termodynamiikka põhimõtteid. Ehk statistiline mehaanika aitab meil luua seos termodynamiikka ja molekulide käitumise vahel. Aga mis tegelikult toimub mikroskaalas? On raske ette kujutada, kuidas aatomid ja osakesed käituvad, kuna me neid oma silmaga ei näe. Vaikimisi ette kujutus on vist see, et osakesed käituksid nii nagu asju makroskaalas. See on klassikaline mõtteviis, mis eeldab, et osakesed käituksid Newtoni seaduste järgi. Kujutatakse ette, et osakesed on väikesed pallid, mis lendavad ringi ja põrkuvad kokku, kuid mikroskaalas osakesed tegelikult ei käitu päris nii. Kvantmehaanika selgitab paremini, kuidas väikesed osakesed käituvad. Kvantmehaanika järgi ei ole võimalik täpselt teada kõik ühe osakese omadused, näiteks asukoht ja kiirus, ja osakeste käitumine pigem kirjeldatakse lainefunktsiooniga ja selles funktsioonis on võimalik arvutada mõne omaduse võimalikud väärtused. Ehk kvantmehaanikas omadusel võib olla ainult piirdu diskreetseid väärtusi. Statistilis mehaanikat võib kasutada nii klassikaalise mehaanika kui ka kvantmehaanika teooriatega. Statistiline mehaanika põhineb mikroolekutele. Mikroolek on üks konkreetne mikroskoopiline seisund, ehk mikroolekus kõik mikroskoopilised muutujad on määratud. Klassikaalise teooria järgi mikroolek tähendaks näiteks see, et kõikidel osakestel on konkreetne asukoht ja kiirus. Kvantmehaanika järgi mikroolek on konkreetse lainefunktsiooni väärtus. Ja tavaliselt on mitu erinevat mikroolekut, mis vastavad ühele makroolekule. Näiteks kui meil on gaasiballoon, molekulid liikuvad ja mikroolek muutub, isegi kui rõhk ja temperatuur balloonis ei muutu. Kõikide võimalike mikroolekute kogumid kutsutakse ansambliks. Makroolekud tingimused, mida me valime, määravad ansamblid. Mõnedele ansamblitele on nimed kaantud. Näiteks mikrokanoonilises ansamblis moolide arv ja energiakogus jääb samaks, ehk süsteem on isoleeritud. Kanoonilises ansamblis moolide arv ja temperatuur püsivad samaks, aga võib toimuda soojus ülekanne süsteemi ja keskkonna vahel. Ja siinjuures eeldatakse, et keskkond on piisavalt suur, et soojus ülekanne ei mõjuta keskkonna temperatuur. Kanooniline ansambel vastab ka suletud süsteemile. Ja on ka suur kanooniline ansambel, mis tähendab, et energia ja moolide arv võib muutuda. Ehk süsteemi temperatuur, kemiline potentsiaal ja maht jäävad konstantseks. On ka võimalik defineerida teisi ansambleid. Sobivat ansambleid valitakse vastavalt antud süsteemile. Kui ansambleid on paika pandud, siis saab hinnata võimalike mikroolekute arvu süsteemis. Seda tähistatakse tavaliselt omegaga. Väikeses süsteemis saaksime lihtsalt kokku lugeda neid võimalikud mikroolekud. Kui tavalises süsteemis on väga palju võimalike mikroolekuid ja saame liigikaudselt kirjeldada mikroolekute arvu pideva funktsiooniga. Me võime hinnata võimalike mikroolekute arvu energia kaudu, kuna need on omavahel seotud. Mikroolekute arv peaaegu alati kasvab koos süsteemi energiaga. Ehk kui on rohkem energiat, siis on rohkem viise, kuidas osakesed võivad süsteemis asuda, et saavutada seda energiataset. Samuti mikroolekute arv kasvab, kui süsteemi energia saab varieeruda. Näiteks kui süsteem on isoleeritud, siis ei ole võimalik jõuda nende mikroolekuteni, millel on vähem või rohkem energiat kui praegu. Aga kui süsteem saab vahetada energiat keskkonnaga, siis rohkem mikroolekud võivad esineda. Matemaatiliselt võime kirjeldada suhet energia ja mikroolekute arvu vahel järgmise proportsionaalse valemiga. Ehk me üldiselt näeme, et mikroolekute arv kasvab eksponentsiaalselt koos energiaga. Selles valemis me võime kasutada erinevaid energiaparameetrid, vastavalt sellele, mis on antud süsteemi jaoks kõige mugavam. Näiteks kui tahame võtta arvesse mahu muutusi, siis saame juurde liita PV-väärtus. Teiste sõnadega me kasutaksime energiaparameetridena entalpiat.
ja samuti võiks me arvesse võtta osakeste lahkumis või sisenemist. Ja kui teame mikroolekute arvu, on võimalik arvutada ühe mikrooleku tõenäosus. See on lihtsalt mikroolekute arvu pöördväärtus. Nüüd märke, kuidas see definitsioon põhineb eeldusel, et kõik mikroolekud on sama tõenäosed. Mõnikord see eeldus ei kehti, aga kui süsteem on tasakaalus, siis see kehtib. Mikroolekute arv on seotud süsteemi energiaga. Ja me saame kasutada seda seos selleks, et arvutada ühe mikrooleku tõenäosust. Kuna kõikide mikroolekute tõenäosus kokku liidetud peaks võrdma ühega, peame jagama ka proportsionaalsuse konstantiga, ehk Z. Ja Z on oluline osa statistilise mehaanika arvutustest. Sisuliselt Z liidab kokku sama avaldise, mis on lugejas, aga kõikide mikroolekute jaoks. Kui panna nüüd neid osad kokku, siis saame arvutada ühe mikrooleku tõenäosuse. Seda valemit kutsutakse Maxwell-Boltzmanni jaotus ja on üks põhivalemeid statistilises mehaanikas. Ja nagu mainitud, selles valemis võib E muuta vastavalt sellele, mis energiaparameetrit sa soovid kasutada. Kas sisenergia, entalpia, Gibbs-energiat või midagi muud. Teiste sõnadega, E sõltub ansamblist, mida sa oled valinud. Ja selle valemiga me saame ka arvutada muid tõenäosusi. Näiteks võime arvutada tõenäosust, et süsteemil oleks teatud olekuparameetri väärtus, ehk et oleks teatud makroolek. Seda saab arvutada liites kokku kõikide mikroolekute tõenäosused, millel on samad makroskoopilised parameetrid kui valitud makroolek. Ja selle jaotusega saame ka arvutada näiteks keskmisväärtust või saame arvutada standardhalbe, et näha kui palju neid mikroolekuid võivad varieeruda. Näitena vaatame, kuidas saab arvutada gaasi molekuulide kiirust. Statistiline mehaanika selgitab, kuidas termodinaamilisi nähtusi on seotud osakeste liikumisega mikroskoopilisel tasandil. Kuid saame ka statistilise mehaanika abil arvutada, kuidas molekuulid teatud süsteemis käituvad. Näiteks võime arvutada, kui kiiresti molekuulid liikuvad gaasis. Alustame Maxwell-Boltzmanni jaotusega ja võtame eelduse, et on ideaalne gaas. Ehk ei esine molekuulide vahelisi tõmbejõudusid. See tähendab, et saame kirjutada molekuulide energiat ainult kineetilise energiaga. Ja kuna molekuulid liikuvad kolmedimensionaalses ruumalas, lahutame kiirus x, y ja z komponentideks, ehk kiirus siin on vektor. Nüüd paneme selle avaldise Maxwell-Boltzmanni jaotuse valemisse, ja kuigi lugeja ja nimetaja näevad sarnaselt välja, ei ole täpselt samad. Pane tähele, et siin lugejas peame kokku liitma neid mikroolekud, millel on kiirus v, kuna tavaliselt mitu mikroolekut on sama kiirusega. Kui nimetajas liidame kokku kõik võimalikud mikroolekud, mitte ainult need, millel on kiirus v. Nüüd, kuna siin saame eeldata, et kiiruse jaotus on pidev funktsioon, me saame muuta summasid integraalideks. Vaatame esiteks integraali nimetajas. Integraali lahendus on juba teada. Seda saab internetis leida, ja lahendus on sama y- ja z suundade jaoks. Kui korrutame kõik suunad kokku, siis meil on nimetaja avaldis käes. Nüüd vaatame integraali lugejas, ja seda saab natuke lihtsustada ka. See integraal on erinev integraalis, mis on nimetajas, kuna lugejas v on alati sama, hoolimata suunast, kuhu molekuul liikub. Seega sa võid ette kujutada integraali kui sfääri, kihi, pindala, kiiruse ruumis, kuna iga suunas kiirus on sama. Sfääri pindala arvutatakse selle valemiga ja see tähendab, et integraali lahendus on selline. Kui lisada selle integraali lahendusse ka valemisse, saame lõpuks arvutada molekuulide kiiruse jaotus gaasis, teades ainult temperatuuri ja gaasi molaarmassi. Selles jaotuses saame näha, et molekuulid liikuvad küll erinevate kiirustega, aga kui tõstame temperatuuri, siis üldiselt kõik molekuulid liikuvad seda võrra kiiremini. Võtame nüüd teema kokku. Kui alustame teooriga, mis selgitab väikeste osakeste käitumist, me saame kasutada statistilise meetodit, et kirjutada erinevate mikroolekute tõenäosust teatud tingimustel. Ja selles tõenäosuse jaotuses saame arvutada, mis mikroskoopilised seisundid võivad vastata nähtustele, mida me oma silmaga näeme. Ehk statistiline mehaanika aitame luua seost mikro- ja makroskaalade vahel.